Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ gawˬ daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, November ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 3. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 3. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, awˬ e ve g'oˇ peuˬ hk'aw lo paw la ve htaꞈ tanˬ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo maˇ paw la sheˍ k'o, oˇ peˬ hk'aw chehˇ a sheˍ ve ceh k'o, yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ e geh nehˉ a ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ g'awˇ. Paw la ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh yawˇ ve a shaꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ paw la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, suh tuˬ ve awˬ pon lehˬ, maˇ k'ai kaꞈ gaˬ chehˇ ve, maˇ kuˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, paw la ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, suh ve, suh a laˇ k'o ponˬ ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Paw la aˉ leh a shaꞈ teꞈ aˉ leh suh suh leh peuˬ e ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Suh laˇ leh ponˬ ve k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Daꞈ ve htaꞈ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Te gaˇ ve hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ taˉ leh suh k'o peuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ pfuhˇ laˬ ve, co ha teꞈ ve k'oˆ ve, co ha k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Co ha oˇ ve chi teꞈ ve a shaꞈ g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co ha chi yawˇ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ paw la k'o, nyiˇ pawˆ g'a suh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh paw la leh co ha hpawˇ lo maˇ k'awꞈ paw la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ teˇ nyi gaˬ k'o g'a suh ve hk'e le. Co ha kaꞈ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ paw la k'o g'a k'awꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve co ha lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la-oˬ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi suh puiˉ kaꞈ co ha maˇ suh ve pa taw, teˇ pawˆ tiˉ paw la k'o, nyiˇ pawˆ suh leh nyiˇ pawˆ paw la ve chi k'o teˇ pawˆ tiˉ suh ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te ve Niˆkawˇdeˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˆkawˇdeˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Mawˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ paw la hpehꞈ tuˬ le? Yawˇ awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ paw la hpehꞈ tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Na nyi htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ taˇ anˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Niˆkawˇdeˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ lawn nyiˇ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ lawn awˬ hk'aw leh, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve chi hpaˇ a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh taˇ hkuiˇ htaˇ ca mawˬ daꞈ la ve, htaꞈ ma pa taw taˇ vaˇ htaˇ maˇ laˬ ve, htaꞈ ma pa taw taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha maˇ chehˇ k'o, maˍ ve sheˆ ve chi hk'e te maˇ g'a tehꞈ, nyi mawˬ lawˬ lawˬ yawˇ meh hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ geh taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ ve Niˆkawˇdeˍ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, muˇraˍ leh aˬ cawˬ hkawꞈ daꞈ taˍ ve aˬ laˬ hk'e 30 cawehˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yawˇtaꞈ Yoˇsehꞈ chi awˬ yuˬ leh, tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ tuˍ te htaˇ, Niˆkawˇdeˍ kaꞈ laˬ ve yoˬ ceˇ. Muˇraˍ leh aˬ cawˬ k'oˆ mawˬ le, aˬ cawˬ k'oˆ ve chaw htaꞈ ma k'oˆ ve naˍ teˇ maˇ shiˍ. 30 cawehˬ hk'e hkawꞈ daꞈ taˍ ve yuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, paw sha jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'o chi hk'e te maˇ g'a k'o, Niˆkawˇdeˍ chi paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Niˆkawˇdeˍ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hteˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Niˆkawˇdeˍ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yawˇ awˬ co-e htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ 6000 g'aˇ hk'e cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Niˆkawˇdeˍ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, กรรมการ, Htaiˇ chaw k'o กรรมการ k'oˆ ve, Manˇ mvuhˇmiˬ k'o committee k'oˆ ve naˉ, council k'oˆ kaꞈ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te awˇ ve chaw Sanhedrin tehꞈ k'oˆ ve chaw 70 g'aˇ leuˆ yuˬ ve, Sanhedrin k'oˆ ve, Sanhedrin council k'oˆ ve chaw 70 g'aˇ leuˆ yuˬ a ve awˬ hk'aw lo, chi ve 70 g'aˇ awˬ hk'aw lo Niˆkawˇdeˍ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e taˍ ve pa taw, yawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Niˆkawˇdeˍ chi hpaˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ chaw tehˬ tehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve Yuˇdaꞈ chaw le k'o, mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ hpawˇ, politics hpawˇ, mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ hpawˇ uˉ peunˍ kuiˬ hpawˇ lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ kuiˬ hpawˇ lo kaꞈ awˬ co-e awˬ caꞈ awˬ hk'eun te leh laˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ k'o awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh hpawnˬ hpoˆ a ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ laˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ shiˍ gaˇ ve na g'a gaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ, shu maˇ mawˬ ve shu maˇ chehˇ htaˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ geh ca mawˬ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ na gaˇ ve yawˇ shiˍ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve chaw chi hpaˇ awˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ naˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi hpaˇ awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve laꞈ shaˉ maˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ ve Niˆkawˇdeˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ geh ca mawˬ daꞈ la ve le. Laꞈ shaˉ maˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ ca mawˬ daꞈ la ve le. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ k'o anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ a ve pa taw, paw sha jaˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a ca na la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Niˆkawˇdeˍ hk'e ve Hpaˍriˍsehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve haꞈ yuˬ ve chaw, paw sha ve chaw, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ te chehˇ ve chaw kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Niˆkawˇdeˍ kaꞈ na maˇ g'a ve pa taw, mawˇ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tsuhˇ hk'a laˇ ve teˇ ceuˬ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yoˬ tehꞈ yehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, co hk'aw lo iˉ kaˆ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ paw la piˇ g'a ve, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkawˇ awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la k'o, born again tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. K'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ paw la tuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa leh awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ g'a ve. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ paw la tuˬ loˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'ai te leh chaw yaˇ ve nyi ma ca pa maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ maˇ te laˇ laiˬ te leh chaw teˇ g'aˇ chi chaw awˬ suhˉ ca hpehꞈ la maˇ g'a. Chaw yaˇ te g'a ve kanˉ maˇ heˆ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, 23, 24 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawˉ peu g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ, g'a yaꞈ yeunˇ ve yoˬ, g'a shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve ce liˇ ka liˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui suh ve chi aꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ maˇ cawˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ oˇ ve a shu le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ oˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 k'oˆ taˍ ve hk'e, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chehˇ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ law. K'o k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw lehˬ hk'aˬ hpawˇ lo meuˆ k'ai gaˇ ve kaꞈ meuˆ k'ai leh, awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ lo meuˆ laˬ leh naˍ, hk'aˬ lo meuˆ k'ai leh naˍ nawˬ maˇ shiˍ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kehˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ haw ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Hk'aˬ hpawˇ meuˆ laˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve pa taw maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, meuˆ heuˆ a laˇ ve suhˆ hpaꞈ laˇ, suhˆ cehˬ laˇ nyi k'o, suhˆ cehˬ leh chaw paˉ awˬ e laˇ k'o, mvuhˇ lehˬ chaw paˉ meuˆ laˬ chehˇ ve. Suhˆ cehˬ leh chaw paˉ awˬ e laˇ k'o, mvuhˇ lehˬ chaw paˉ meuˆ laˬ chehˇ ve. Ca suhˆ cehˬ naw naw te ve htaꞈ nyi leh mvuhˇ haw hk'aˬ hpawˇ lo meuˆ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh shiˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi shiˍ tuˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ ceh nyi kaꞈ, chi awˬ suhˉ paw la-oˬ laˇ, maˇ paw la sheˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ kehˉ kehˬ daꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ. Chi pa taw, nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve, taˇ heꞈ k'oˆ ve, yaw ve, chehˇ ve, cawˬ ve, nyi ma taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ laˬ ve aꞈ maˇ shuˍ-oˬ. Oˇ hk'e k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le? Hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ le? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh nyi shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ chaweh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ kaˬ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ lo paw la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ haꞈ la ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh, haiˬ ve daꞈ ve maˇ fuiˍ, cawˬ ve haˍ ve maˇ fuiˍ, cuˇ yiˍ biˇ ve cuˇ yiˍ maˇ lawꞈ ve maˇ fuiˍ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve htaꞈ maˇ fuiˍ haꞈ leh, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ taˍ leh hk'a shuˍ ehˍ haꞈ puiˉ la ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve teꞈ ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, yawˇ G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ te maˇ hpehꞈ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve yawˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ maˇ htawˇ ce. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ maˇ te-oˬ. Venˇbaˆ maˇ te te, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le? Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ maˇ te leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ, cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw venˇbaˆ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ chaw awˬ piˍ maˇ heˆ ve pa taw, awˬ piˍ htaˇ lehˬ venˇbaˆ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ te, ca poˬ maˇ g'a, venˇbaˆ te ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi, awˬ suhˉ maˇ paw la sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ piˍ maˇ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co tiꞈ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. K'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ peuˬ leh sheˉ lai ve hk'aw hkeuꞈ leh, chi ve awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ-oˬ ce. Co co taiˍ taiˍ co tiꞈ ha teꞈ co ha teꞈ ve hpawˇ lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai, taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Taˇ ca, taˇ cuˇ taˇ yehˇ, nawˬ geh taˇ cawˬ tcuh k'oˆ ve maˇ heˆ. Sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve cawˬ a laˇ k'o, mehˆ cuˉ ve maˇ mawˬ e leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ sheˉ lai. Chi pa taw, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ loꞈ-e gaˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hoꞈ ha hawˉ lo hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui g'a loꞈ-e leh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ pfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ-oˬ ve, iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la leh, mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ, meuˆ a laˇ leh k'ai a laˇ ve ceh nyi kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ meuˆ leh hk'aˬ hpawˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ k'awꞈ paw la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh laˇ, awˬ suhˉ maˇ paw la sheˍ ve laˇ. miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha kaꞈ g'a suh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ paw la-oˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi ceh tiˉ miˬguiˬ jeˬ awˬ hk'aw lo baˬ taˉ leh, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha lehˬ, awˬ hoꞈ ha awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Nyi ma chaw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ chaw dawˇ dawˇ taˇ te chehˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, iˉ kaˆ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ-a ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ ngaˬ hui maˇ nawˇ, ngaˬ hui suh-a ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui ca hpoˆ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ pa ca ma teˇ miˬ hoˉ na yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suh kuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ yaw maˍ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha, nyi ma taˍ ve tawˇ yaw ve kanˉ te ve htaꞈ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ tehꞈ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ gu laˇ leh, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te chehˇ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ, venˇ hk'aw chehˇ leh g'a te ve, hehˉ puiˉ hk'aw lo chehˇ leh g'a te ve, yehˬ lonˉ hk'aw chehˇ leh g'a te ve, suhˆ tsuhꞈ hk'aw chehˇ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ ho ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te chehˇ ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ, te hawˆ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve, naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ chi suhˍ law hk'a te k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mawˇ la leh k'ai maˇ gaˬ la maˇ gaˬ leh naˬ ve pa taw aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, bon hkawˇ chi htaꞈ teˇ geh na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ k'o awˬ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ suh k'ai leh luˬ k'ai tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ g'a ve deˇ deˇ chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ, Covid a naˬ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, mawˇ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ te puiˉ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ-o ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a-o ve maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ mawˬ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw ceh teˇ nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma, yaꞈ shawˉ naꞈ tu la ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw, ngaˬ ve nyi ma hk'aw, ha lehˬ k'a muiˬ chehˇ, ha lehˬ k'a muiˬ chehˇ, g'a chaw suhˍ hpehꞈ, g'a chehˇ ve, maˇ k'oˆ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ awˬ pon k'ai chehˇ, nawˬ awˬ pon k'ai chehˇ. Ngaˬ venˇbaˆ k'oˆ peuˬ, ngaˬ venˇbaˆ k'oˆ peuˬ, ha lehˬ k'a mui chehˇ, ha lehˬ k'a mui chehˇ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha yuˬ peuˬ. Ngaˬ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi, ngaˬ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi, awˬ ha yaꞈ k'aw htaˇ, awˬ ha yaꞈ k'aw htaˇ, ngaˬ chaw suhˍ hpehꞈ, ngaˬ chaw suhˍ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ naˆ hoꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ naˆ hoꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh laˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh laˇ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ ha yuˬ peuˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ.